Ti Masakbayan. Ti napalabas, impilit ni Giselle ti mapan ijay Manila. Tapno makaurnong daytoy iti pagadal na. Umapal ti kabsat na ani Aida. Ket impulong na adagos iti Amada. Banagmat anagpungtutan ti Amada. Taado kano ti maisagsagmak ijay syudad. Ijay matsyudad ni Doña Olga amata pobre. Tinagbalin nga amo ni Giselle. At damat anak daytoy nga agnagan iti Jobert. Papagayam, denggan tituloy ti seryetayo itaalawas ana pauluan. Disgrasyada, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Giselle, tinagan na, sir. Nabiit pa'y ditoy. Kaya't na kano ti makaurnong iti pagadal na. Iso nga'y may nagkatulong. Kuna ni Kiko, asyota na ka no? Inggaraw manan ni Kiko ti kinaulbod na. Idi damo da nagkita kan ni Giselle. Imbaga nakit din nga iso ti anak ni Madam. Anya? Ket namati ka dimot ni Giselle? Nagdwa-dwa. Ta saan mo't nga aglang-langa akas amo, sir. Kunak mo't nga aglang-langa akas napuuran akarag. Talaga napintas ni Giselle. Inosente. Ang nagpintas. Ay, uwan, sir. Kastamat ti imbaga ken kuana ididamok a makita. Ay, talaga napintas. Inawagak ni Lydia, taimbagak apagawiden na ni Giselle. Ngem di na pa'y kanumasangot ti mapan ijay ayan ni Giselle. Ngem nabiit pa'y laang jay adim ijay. Kasanungay ang makaurnong iti pag-aadal na no pagawid mo. Awan ngamin ti agtrabaho dito'y balay, nanang. Awan tumat ngamin ti cellphone na, tapno maawagan tayo kuma. Kasano, imbes nga igatang na iti cellphone na, inurnong na, tapno ada pag-aadal na. Imbagkan ko na, tada urnong na. Siyakit awan urnong ko, tatumultulong ak iti mausar dito'y balay. Ay, pasensya kan anak ko. Kapilitan ngamin agumatang ka iti basapsapol, nukas jay nga awanan ti iso amin iti kusina. Iso ama surunak iti dayjay a Giselle. Di pa'y umay pumasyar. Tapno mairanod tayo mat iti natgadan na. Ada yung amin anak, nangina tiple iti amapan kan agawid. Ay nananang saan aday ta ti rason. Imut ket di iso ti ammo. Apay mat nga imbagam ka ni sir, akaayan-ayat mo ni Giselle. Uy, di ka la nagbaing. Rinabak ko lang, mate. Ano kayat mo? Datalangin ti agayan ayat. Anya? Ay, awan ti arapaap ko ang madaan iti anak akas lakarag. Anya? Dahito yung mati may bagat. Uray saan mo nga arapaapan ti maaddaan iti kaslakarag nga anak. Addan to anak mo akas lapilat. Pag kunamat akas lapilat to ti anak ko. Kita mamatay tsuram. Kas kalapilat anak ko tung. Ay, sikangay, kas kala napuuran akarag. Ah? Ay, umadayo ka man kit didi ayan kong agdaldalaws. Ay, makasinga ka iti trabaho. Hoy, sikatiin mo na nga imasidag kanya. Ito siyak ti papanawam. Agsipod ta dito iti pagdalusak. Ingkay di garahe, ijay ti bagay mo apagyanan. Madlaw ko, akita-kitaan na ka ti anak ko. Saan ka apailaw-lawan kan ko, na? Saan kayo ng bagay? Sa anak mo't ngagpapaaram kan ko na, madam? Nasaya. Laglagi pam apitak ti kayarikam. Idento ta marmol ti kayarikan ti anak ko. Amok dayta, madam? Amangan umang namnama ka, nga armon na ka ti anak ko. Numapasamak man nakasta, pagay ayaman nakalaeng tanga. Saan kumot nga'y palubos alukon nak ti uray asino, madam? Masustener mo ka di dayta nga imbagam? Uwan, madam. Panagadal ko itati ipang pangaruna. Jobert, kaya't ko nga ipalagipkan ka, sakbay amalipatam.
Adda na kay tulagam nga anak ti amigak. Saan ka di ngayon bagakan ka? Anak tiliwak nga adda kain inagak na, mama? Ang mga nuin nagaklaang matagayam, iho. Basta jak ka dyan, mama. Ngam dakkal ti pukaw tayo, no ibatam ni Doris. Dakkal ti negosyo da na kisugpunan tayo. Nga uray rugitan dyan babae ti ulo. Kasta ka di, mama. Ano sampay? Tapno saan ang mabangkrap ti negosyo tayo, no awanda? Dakkal ti share, tinadakkal na iti kumpanya tayo. Kas day kadilatan. Gapo tadakkal ti share day ti kumpanya. Iso nga aramaten dak. Tapno saan da nga i-pull out ti stock da. Day talaang ti pamuspusan, iho. Awan na pulos matawid mo no mapukaw ti kumpanya. Kasano kanton? Mabalin ko ti sumrag akas ordinaryo nga empleyado iti sa bala kumpanya, mama. Jobert, saan ka kumangag bali na sukir nga anak? Numadamag iyo nga dadyay nangawis kan ni Giselle anapan ije Manila. Ibagayo, taagawid je kapsat mo. Kanayon ko adamagan tapno makatulong mat dito'y balay. Ngam saan pa'y mat kano anagawid, tatang. Ay, day takat ti ibagbagak. Ang mga ano adamat madin anapagteng na. Makapasuron. Adda da tao dito'y ang marigrigatan. Idin to ta addamat ijay nga agnamnam ay. Ay, kat nasaya at ano agnamnam ay. No saan nga ay? Saan tayo abasol? No anyaman ti mapasamak na, tanagpilit anapan. Day jay tumat ngamin nga inam. Pinalubusan na. Ita, awan lakit nga rod ti maibaon dito'y balay. Ay, day tamat ibaon mo ti pagdandanagam. Saan adya kasasaan ti kapsat mo? Nagadalam ka di idi high school ka? Ejay probinsya mi, sir. Kan nag-eskwela ak pa iti dua atawan iti college. Ngam si Mardengak, kaputawan kwartan da tatang. Anyangay mo ti trabaho dagiti dadakkel mo. Manalon da, sir. Isu nga ikagumak ti agadal. Tapno makalungaw kami. Bilibak iti kinasingpet mo nga anak. Agkatulong ka, tapno makadal ka. Sapay ko tagbaligi ka. Agyaman na kada kayo, sir. Tingamin da dumak at uyawan da tikas kada kami amarigrigat. Kwarta lang tinagdudumaan tayo. Saan akas kadagiti daduma? Ana baba, ti panagkita da kadagiti na pobre. Ha? Kasta ka di, sir. Ngam ni senyora. Saan mo nga ituloy? Tamasaktan lang tiriknam. Lading itak no nakaisawang ak iti saan nga umno, sir. Di nakpagdanagan. Maawatak tiriknam. Apay ama ikulkulang ka, Giselle. Addan sakit parikot mo. Awan anyaman na daytoy manang. Nadlaw ko dayta. Manipon nakita ka nagsarita kayo ka ni Sir Jobert ijay salas. Agpay so nga tati ko nana, saan na kano atagibas si Dante na panglaw? Saan tayo nga mo? Taamo tayo laang mat ida. Ang nasingpat kit din ni Sir. Ay, amam. Madlaw ko nga in love ka kun kwa na. Ha? Husto akad eh. Sanak amay karikan ko na manang. Marigrigatak, idinto tabak nang da. Ay, dayta itatirigat na no ma-inlove ka iti may sa abak nang. Masapul nga italimang ko iti kaunggak daytoy a panagayat. Awan lat amo ka na sayat a masakbayan daytoy nga ayat. Ay, kastoy tayo kadilat ta marigrigat. Awan karbengan tayo nga agayat itibak nang. Mapanak iti balay ti amiga kiti sa balya syudad. Kita analaeng ti masapsapol ni senyorito. Matungpal, madam. Siyak ti makamo ka ni sir. Amin ang masapol na isaganam. Amin akanan na isaganam. Wen, madam. Kaano kayo kadya sumangpet, madam? Diyaka mo, dependento langan. Numaganasak ti agpasyari di balay ti amiga ka, amang ano dua, wano talong aldaw. Kasta ka di, madam. Awan pagdanagan niyo, madam.
Apay nga takas to iti mariknak. Agkaba-kaba lakay. Kasano, mamin-ano kamat ngamin ngagkape iti agmalam. Diyan nga takap iti makagapo, no apay nga agkaba-kabaak. Anya pa nga ay, kasta mati kunada, numanagkape ka, daras ka nga agnervyos. Apay nga yakas lag na pagdandanaga kadyak mo tamo. Adakat kastan, agdandanag ka asaan mo mat nga amo ti makagapaw. Diyak garud maawatan ti riknak. Apay nga yakas toy. Ay, no di mo maawatan ako nam. Adda nga ro diferensya day tariknam. Na, agdandanag lang arudan. Day tapay ti ibagamot alaklakayan. Ikakadipay maturong. Rabiin. Ay, makaturog pa yan. Awan pa'y mat ngamin ni sir. Di pa'y nangan. Ay, gayam anya. Apay nga italang anarabian iterwar ni sir. Day tangarod kat. Madanagan akpayan. Oy, madanagan. Taawan pa'y ni Labs na. Di mo ko lang awan dadanagan manang. Saan mo't nga ubing? Tapno pagdanagan, no saan pa'y asimang pa'y? Kasano no makaturog kat isut isa sangpet na. Sino nga tati mangisagana iti kanan na. Ay, amangan no na nga nun ije restaurant. Kasano no saan pa'y? Kasapulan nga urayag. Aging ga makasangpet. Addaken ka day ta, Giselle. Angam no siyak, maturugak. Tamasapak amariing inton bigat. Mapanak pa nga ro di Salas. Urayak asumangpet ni sir. Ay, Apay ka di nga alo si Isen ka. Kuti ka la ako te. ay, diyak ban amo. Diyak mo't maawatan ti bagik. Ay na, saan ka man ako te. Tapno makaturog ta. Agarado apay amasapain ton bigat. Indak man la ijay papag ijay salasan. Tapno makaturog ka ako nam. Nasaysayaat pay. Hindi ka mat ngamin makataltal na. Saan ka mat asigo na kasta? Ay, inak la uminumon iti gatas. Barang makaturog akton. Itimplaan nakman mat nga raud. Umay ka nga ron ijay kusina tagtimplak iti gatas ta. Ala, umunakan. Sumarunuak. Nay, agriring matitelepono iti asidag ka. Sino nga tati umawawag? Batak man lagay. Hello? Sino ka diti umawawag iti 10 oras ti rabi? Abay, awan ka diti bigat? Saan mo ka di ama ipabigat? Ulitan man timbagam, Kiko! Ay, timot gayam na pintas amadam ko ti mawag. Kunak ngamin no jerong number, ma'am. Sorry. Kayat mo asawan? At da umawawag dita? Kasta nga rod, madam. At da ngamin imawag itay. Saan ko mat nga, ma'am mo? Makipunpal ka, no? Baba ko na titilipo, no, ma'am? Husto tinaramid mo. Saan arumbang nga da sa bali nga umawag dita? Iso akas jay ti imbagak itay, madam. Ada ka di ibagayo, madam, ta imawag kayo? Nakaturog ka din ni Jobert. Ay, dayta ti saan ko nga mo, madam. Sa anak mo't anapan iti silid na. Inak amuan, madam? Saanon, tarabiin. Mga numasingam, tipan naturog na. Ala nga rod, kastapay, bye. Bye, madam. Nay, nadda ka mo't dito yung kusina. Agkalkalong ka de? Anya ti pa nagkitkitam kanyak? Agkakalong? Ang mga nuday tatipanggap mo, isong imay ka ditoy. Umayak lang uminom. Imayak mo't iminom. Aywan, imawag itay ni madam. Dinamag na no nakaturog ka nun ni sir. No nakaturog, imay ko man naturugan ani Giselle. Ha? Urayan na, tapno idasaran na itimakan. Kasta ka day? Apay arabi eh, kat awan pa'y ni sir. Day tangarod mo't kisaludsud ko. Apay arabiin, kat awan pay. Nakat maturog ay. Rabiin? Ay, uray siya ka.
ituloy ko ti maturo. Ada nagsardang alugan di tarwar. Inakitaan. Ni sir siguro daytan. Senyorito? Nabartag ka? Pasensya na. Sa labahin na man, naging kaya silid ko. Pangasin. Uwan, sir. Sige. Kung ba't ka kanyak, tamapantay ti silid mo. Ay, kaya mo na ka. Itay ka ba yan, nagururay? Ay, uwan, sir. Saan ka kadipay amangan? Sakbay ang mapantay ti silid mo? Nanganak ko ni Jerwar. Intan ni silid ko. Okay, sir. Mapantangarudan iti silid mo. Kanya inrigap mo ti ruangan, sir. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggen, tituloy te seryetay ita alawas anang pauluan. Disgrasyada. Dito'y drama tayo, ti Masak Bayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.